Pathen mi lungset hi akichang jingin, hiche hin Pathen kathangvah in, chule thungai lha jouse chunga jong vangphat thei kaboh in ahi. Tuni nidana dinpi ding hin, Christa tahsan chan dan sutang ho ahiuve. Christa tahsan chan dan sutang ho ahiuve, ti hi chepi dingin Pakai in eipui dan dan hiche ding chun Rom bung 10na, chang tahlang tahtah, kilang tahtah ahi. Ihet cheh u. Bung 10 chang 1 chang 4 chan isim kate. Sopite ho, kalungthima kadeipen tah Pathen henga kataona chu amaho huhhinga aum diu hi ahi. Amaho hi Pathen lama tomngai tah ahiu keima tah ahettoh kahin, ahivangin hetna toh kitoh a abol u ahipoi, Pathen dihna ahetlou jeh un achamtah uva dihna ding ahol un, Pathen dihna a chun alut pouve. Ijeh inem itile Christa chu atahsan jouse themchanna dinga dan thukhum khana ahitai. Chulai kit jong chun khat kasimdoh be nom. Bung 9na chang 30na. Ipi isei diu ham, ajeh chu dihna dinga themchan got louhel, chidang namdang ten dihna mu hi tahsan vanga themchang ahiuvin, ahinla dan thu dungjuiya dihdoh ding deina themchan got Israel ten la amudoh jou poi, ipi jeh ham? Tahsanna hilouva natoh a amu got jeh u ahi. Amaho chu kipalna song chunga kipal lhu ahitauvin, Pathen lekhabu a hiti hin, ven, keima Zion a song kadoh. Hichun miho akipalsah a, songpi hin miho akipalsah ding ahin, amavang atahsan pa chu kijumso lou ding ahi, akiti, ti jo. Bible chang sim thu nei papa, Pathen kei le bonchauva dinga vangphat thei boh peh uvin phat kalhan. Kapa, kakipah e, namin kathangvah e. Tu phat na vel a ding thei kit na. Chule kapa, hiche thungai lha jouse chunga, hiche huhhing channa ding, pengthahna ding, hinkho hilou, van lutna ding hilou joh a, mi pengthah lhagao mi kahinau hi, hiche hi Pa, tahsanna hi, tahsan lou jeh le dan thu a hin ding, kitah ding tina pa a tahsanna lampi kaokhel nauva, hiche seitoh le semphai theina in, nangin hiche nathu hi mangchan nalacha hin dinpi ding le Bible chang ho hi thungai lha jouse chung le phattheina vangbohna thah vangphat thei boh, damna hiselna vangphatna boh ding phat jouse nakhut in lhan, nathu ding tho kit ka Pakai Jesu min in katao, hallelujah. Amen. Paul, Saul, Paul kiti hi Juda mi, hiche hi nam lhen mi chu ahi chu ahi. Ama hi Juda ho thudol thu a, dan thu a, hinkho ana man laiya jong chu ho thudol thu a jong Christa hi ana touva, Christa lhacha ho ana that that ho chu, tahsan, Christa tahsan ho ana thatna songkul ana hena, ana sugenthei pa chu ahin, langkhat lama la anam ngailu mong mong mi ahin, nam ngailutna a dinmun dan thu a Pharisai Gamaliel khophang kisei len ahin, ahinla ama hi Joseph hi toh i vet kit a hile, Joseph jong a u ten ajoh doh uvin, ajoh doh uvin, phat khat nin avo ava del nu ko kho le lu uvin, phat khat doh na ajoh doh nin, phat khat ni lengin ahung kitung in, hiche lai a chun, hiche asohtanna gam Egypt gam a chun, hiche a u te ho hi puisuh kit in, akipana thupha te tao te phongjal in aum in. I Pakai Jesu Christa jong hi vanlal touna hin dalha a Gentile vannoi mite akou ho hilouvin, Gentile le anam lhen a chop khup pa hilou joh in, thangsetsah ding a nam Israel chungchang a chun tahsanna in Gentile te ho tahsanna a hin theina kot ahonpeh in, ahinla nam Israel chu, Israel te chu, hiche chu asohcha ding umtalou ti pa chu hilou joh in, amaho asohcha ding, Egypt a chun nam Israel chu athi tauhen, nam Mose dou sese in athi ta jongle, ason apah ho chu lungtup gam Canaan chu alhung tho, loupina Pathen jal a alhung thouvin, tun jong nam Israel hi luhlulna a kikoina pa tin um henlang, choldo jong nam, tahsanna Israel te ahin tungdoh. Tahsanna Israel te, kadeimo nu, ati chu kadeinu, ahin ti tan, eihol lou te henga kakila ati chu, ama hi Gentile eiho, mi vangphatnau chungchang a Israel te thangsetsahna dinga Gentile eitundoh nau pa thudol thu ahin, anam mite chu Damascus khopam a Christa toh hung kitoh phatna hi tahsan thu a hinkho dinmun thupha lhang sapna chungchang i Pakai Jesu Christa lhacha a chun, ana doupa chu Pakai Jesu Christa chu huhhingpu le leng mong mong ahi tina chu ahinkho a, Christa lhagao asunga achen, tahsa thi jong Lhagao Theng a chen, hinna lekhabu a min chu jihlut ahina thutah atahsanna chu, atahsan phat, atahsan nunga hi nam hi avetna hile, dan thu le chondan pha, houdan, hinkho a um nam hi. Nam jul a ngailu behseh jing ahi jal a, anam mite hin, hia Rom bung 10na dunga 9 langa ana kahin simdohna pa chu, sopite ho ati, kalungthim a kadei pen tah chu Pathen henga kataona chu amaho ati chu anam mite huhhinga aum theina diuva kataopi. Amaho chu Pathen lama dinga tom ngai tah chu ahiuve. Pan alah dan u chu mai ahipoi. Atom panlah nau chu keima tah hi ahettoh hi kahen. Ahivangin hiche hetna ti pa chu hetna toh kitoh hilou joh in, amaho hetna, ngaidan, pomdan, phapipi dan, pha le toh phat, chon phat, hiche hi hinkho a chun dih ding Pathen kidihna chu apaimang uvin, ama Pathen kitahna chu apaimang uvin, amaho kitahna a chun lut ding agouvin huhhingna hi vancheh a chu lut ding atiuve. Hichu ahetnau chu Pathen hetna toh kitoh lou, amaho hetna ti hi lainat umtah a khat na taopi ta thu a chulai a hi, hiche lekhathot bung 10na chungchang pa kicheh tah dinmun chu aum e. Hichu chu Paul in anam mite akhohsahna a, akana lama ana taopeh keu hilouvin, tulai nam sung jong hi, nam sung jong hi, houdan, chondan pa joh hi kisemtoh a, mimal tahsan a khosatna thutah, thutah thu pa hi kicheh talou a. Polang kivaihopna, sakho a doctrine hi aphat pouva ahile, hiche chu semphat lou ding, tohphat lou ding ti hi angaipoi, chuchu a traffic point iti mai pau chu ti tau hitin. A zero point chu himong ahin. Eiho hi Christian sakho a um eiho hin. Ram Krishna, Sikh Sai, Alu Ganesh, Mahadev, Kali Ma, Durga Ma, ahija, sopite ho tamtah ahou chang chi jan a um thei. Amaho hin sakhu hou anei, hiche hi sakhu a hou na abul, kei va zero point kati na pa chu, hichu chu eiho Christian sakhu a hi um ahi. Hiche a sakhu semphatna pa le kiloikhom phatna pa, mi atamna pa chu, agamlahna pa, adan phat achon phatna, hinkho a kilamkaina, ahilouleh ipi ti ding ham, mi sang kipi iputsahna pa chun, hiche chu, Israel nam in Pathen kitahna chu apai uva amaho kitahna a alut ding tai ti kisei chu, pu le nam angailut chu keu ahipoi. Tuin jong nam sung le mimal hinkho kei le, koi ahin sopi hinkho a dinga, hilai pa hin, eima dihna le eima phatna, eima kitahna, ahilouleh ichihna hi ithepna ham, dan phat achon phatna, thilpha bolna ham, hiche hi hinkho ahi, Pathen mi huhhingna lungset jal a tahsan vanga, themchanna, jalenna kot akihon sung lai pa ahi, lut nom louva, mi ama ama, aching in jong achihna lama chu, Pathen dihna kitahna chu, ama kidihna kitahna, akheldohna pa hinkho chu. Christa dou dinmun chu hinkho um pa hi. Ipi jeh ham lai kikah a hi Christa tahsan chan chu dan sutang ho ahiuve ti chu. Dan chu ba, dan chu subei hilouvin, khumkhana ti chu dan chu sutang. Dan thu sutang ho chu iti dan thu hi sutang a. Dan thu subei hi sutang. Sutang ti chu dan thupipa Christa hinna lhagao kanei phat, inei phat uva, imi sungnung uva apan phatna chu, dan thu chu ama hung kah a dinga dan thu a ana kaivop pa chu, dan thu le athupi pa chu, AD 33 a cross a akhetbeh a, chu chu kivui manga pan thim achan a, Lhagao Theng Pathen a akaithou a, itahsa pen masang i lhagao hi kaithou a, i Pakai Jesu Christa tahsa a thi a, hiche tahsa ma chu kaithou a, tahsa lhagao chu kaithou a um a. Eiho, ama lhagao hinna tonsot hinna, tonsot mi thi lai mithi kol khol a kona kaithou a chu ama lhagao tonsot hinna chu, hiche chu, Lhagao Theng pa kaithouna a chu, eikaithou khom nau pa hinkho chu, van hinna lekhabu a min jih lut hi chu thutah thu chu, tuna imi sungnung uva i lhagao a man chenchilna anei a. Hiche Christa lhagao hinna chu imi sungnung uva apan tah a, kami sunga hi sungnung a apan tah jeh a chu dan thu chu, dan thu sutang a chu. Dan thu chu kei le nang isuhtang hilouvin, dan thupipa chu sanga dan thu a, dan thu a tonsot hinna Pathen kitahna umlou pa, hichu dan thupipa joh chu dan thu le thupi chu cross a akhetbeh a, cross a alhagao pa koma alhandoh a, kivui a ni thum ni a, Pathen le Lhagao Theng akaithou thana a chu, dan thu sanga dan thupipa joh, Christa lhagao tonsot hinna chu, itonsot hinna athi laitah a pa ama lhagao hinna chu, hiche a chu kaithou tha a, imi sungnung lhagao tonsot hinna a eipeh tah jeh uva chu, dan thu ahing hitalou joh in, dan thu chu sutang a, dan thu chu sutang khat chu isung uva hi um tah jeh a chu. Dan thu chu pepa joh chu tonsot hinna, dan thu a chu tonsot hinna, tahsan thu hung lhun kah a dinga dan thu akaivop pa chu, ama tah chu ahung a, ama tonsot hinna chu eipeh uva, i lhagao thi laitah pa ama lhagao isung uva hi eipeh uva. vana keu hilouva, eipe pau, eihuhhing pau chu, eihuhhing pau chun, alhagao tonsot eipe pau chu isung uva ama chenchilna neitah. Danthu akai vop kai kit pa chu, hiche chu polang thua chu hung che ta a. Hilai a hi tunia danpha le chonphatna, polanga, lunggila hung ga ding chonset achang ji pa, kita kisei pa, danthu chu toh thupi chu akhetbeh a, akikhetbeh pa, lhagao tonsot hinna pa chu eipeh uva, athilai hi eisuhhingpeh na pau chu, hilai chu eipenthah sah uva, lhagao tonsot hinna hi. Kanei nanei a tunia hi, chu hi kathusim hi, kathusim hi, angeina hi, leigam hilouve vana kathusim ngei a, michonsepa, nang thusim jong ngei a. Hoilai nathusim Christa, Adam, mi masa Adam a, sepa Satan jal a sepa chu, Christa, Adam nina Christa ahung la chu, vana ama thusim ahi. Ei thusim hi akhel doh a, eijih khelpeh tah jeh uva chu, ama chonphatna, vanpa lunga hi, ichonna ho, ikhan, inun imapau ho hi, Christa chonna, Christa chu, ichonna jouse, Christa dihna le kitahna phatna, chamkimna ngailutna ho jouse danthu chu theng, ngailutna jong chu theng a. Hiche lai ho jouse chu, hiche chu, nathusim u hi, nang hinkho hi ti chu, hiche tia, ithusim uva hi Pa Pathen eisun chapa. Khel a ipi pau chun, akheldoh ho thusim hi, ajih phat kit na, akheldoh te, michonse te, lhagao thilai tah pa chu chonsetna neilou pa, ni thum jal a, ni thum a Pathen jal lhagao theng in akaithouna a hiche hinkho hi, mihem masang a lhagao hi, eina suhhingpeh, eina chohhingpeh uva. Hallelujah. Hiche chu hinna lekhabu a min chong tah kisei, hiche hinkho a hi, eina koinau pa hi. Hiche chu eiho hi danthu a hing hitalouvin, Christa joh chu eiho sunga um a, eiho Christa sunga chu um a, lhagao khat tahsan khat baptize khat muna um a, danthu chu, hiche danthu chu Christa ama chu idanthu uva, danthu khumkhana chu hita a, Christa chonna le Christa lungput athenna chamkimna pa chu, eiho chamkimna thenna ahi. Christa a chu Pa Pathen eisimpeh nau pa. Lhamong tah, lungmong tah, danthu a chu kabol ding, hiche katoh ding tina pa hi um talou pa chu. Hiche chu ipi em, eiho Gentile, hiche dang namdang ho, Pathen hol le Pathen lamsanga jong helou, Pathen atao jong dehlou, Pathen thu jong jakhalou, eiseipeh ding umlou ho chunga hi, i Pakai Jesu Christa in, anamlhan Pa Pathen anamlhan, Israel Juda te thangsetsahna dinga Gentile eiho hi tahsanna a huhhing channa zalenna kot lentah ahi, eihonpeh uva, van lut theilou, vana kona nodoh te, Eden a kona nodoh te chu, van chu ikho uva hi, puilutna um a, kachalou ati chu Christa a kacha. Kadeimonu, Adam a kadeimonu ati chu, Adam nina Christa a kadeinu eiti uva. Hichu danpha le chonphatna a hing dinga kou ihilou joh in, Christa joh chu aneisun chapa pipa lunga chu chapa Christa joh chu isung uva chenga, vana jong chenga, leiya jong chenga, chenna lou dinmun hung, hilai leiset gam dinmun a hi, michonse, ana kiti, mi phalou, mi dihlou, mi kitahlou, ana kiti a, o, kei hilou joh, keiya um chonset, eina bol a, nanga um chonset nabol a. Ju le sa kanen kajong kathang hitin kaum in ati na pa. Ana kiti pa joh chu, hiche chu, kibumna Satan mi bumna joh ana hi a. Tunia chu huhhing ihinau pa hi. Ei huhhing uva. Hichu, lhagao thilai, asuhhing, achohhing chu ipenthah, hichu chu ipenthah nauva. Tunia pengthah ding thu chu hinkho chu hilouva, dan thu le thupeh chu Christan akhetpeh a, ama tonsot hinna chu, lhagao hinna chu eipeh uva, eiho sunga ama chenga, ama sunga eiho chenga, Christa toh eikipumkhatpi uva. Dan thu chu eipeh pau chun, dan thu sanga eipeh pau chu, eiho tonsotna hinna a, tonsotna hinna a inei tah jeh uva, inei u tonsot hinna jal a hi, tahsanna hi khosa a aum a, ama puina noiya hi, ama puina sunga hi i um tah jeh uva. Tu hitin chon in, phaten hitin um in, hitin chon in, chuchu bol hih in, tong hih in tina pa mun joh chu, hichu chu tahsa hi khat aumna la, i lhagao aman eikolpeh uva, hallelujah. Tahsa le lhagao hi akipumkhat pa kiti matpi a. Hiche a hi bol ding um a, bol lou ding um a, thupeh um a, hiche hi thulhun um a. Hilai dinmun ho jouse titi chu, tunia masanga ina bol theilou, ju kangah theilou, kahan kaman, kajouse, kapengthah, lhagao lam kadon theilou, kadon theilou tina pa mun chu, hilai pengthah nunga hi, ibol theilou, i jouse kabol thei ta. Ajeh chu bol thei pa chu kasunga um uva, noi jouse pa kasunga, isung uva aum tah jeh a chu, hichu bol jou kati. Min langkhat nado le langkhat, min langkhat ape langkhat dopeh in tipa lhagao isung uva achen tah jeh a. Dan thupeh pa chu, lhagao tonsot hin chu isung uva achen tah jeh a chu. Ama chu da, hiche ama ja, ama chu hi dan thu sutang a chu. Dan thu sutang a ama tonsot hinna a, eikou Lhagao Theng polna malsomna thah thah, kipana thah, kipana thah lunggel a kanei Jesun eipeh ahi ati a, dan phat a chonphatna lang hitalou jin, tahsanna jal a, lungset jal a, manbei a thilpeh huhhingna tahsanna, tahsan jal a tunia van lut thei a, i kho van hei a, tahsa tah a Pathen choi-atna thei, Pathen natohna hi, damlai sunga hi, lenggam natohna dinga, thupha seina dinga, lunggel pha neina dinga tahsa eikihoupi pau hi, kipaman sanna ding, lallukhuh sanna ding, ngaina hi, kitohna zalen matkot lentah zalen a eikoi u hi aloupi ahin, hin hi toh gamolsona, thi hi hamphatna ahitah jeh ahi. Ka insung mite hon, Christa tahsan chan, Christa tahsan chan chu dan sutang a tipa hi, dan pepa, i Pakai Jesu Christa i tonsot hinna u chu ama chu apan tah jeh a chu. Dan jong asem phat theilou, dan thu jong thu, hichu chu ama joh chu alaltouna in dalha, nang le kei khel a, aman setna tinchang, thohna tinchang athoh jouva, vannoi ajo nunga ama hinkho hi eikikoppi uva. Hiche lhagao khat tahsan khat baptize khat na hi eikikoi. Lhamong le lungmong tah a eikoi uva tunia, tahsan jal a huhhing chang Pathen kitahna, Pathen kitahna hi chang thei le mu thei a, mang thei a nikho, i Pakai hung ding, hung ding pa jong hi boi talouva, hung tasa jo, hung ding, kahung ding tipa isung uva um a. Hitia nabol lou ding, hitia nabol ding tipa chu isung uva aman dan thu sutang pa chu, apepa chu isung uva, i tonsot hinna nei uva. Olmona ding um talou ding, chihna jong ngailou, thepna jong ngailou, chu hoi jong ngailou, hao jong ngailou, thep jong ngailou. Imacha ngailouva, lungset jal a, thenchang, Pathen in aneisun achapa Christa Jesu chu mithi kholhoi lah a athilai pa chu, chu angailut le lungset jal jengsah a eihuhhing nau, thutah tahsanna tahsan jal a tonsot hinna inei uva, inei u tonsot hinna thu itahsan uva, dan hi isuhtang uva, Christa Jesu a chu tonsot a tonsot, tonsotna ahi, damlai vangam thinung tonsotna dinga eihing thah kit uva Pa Pathen thangvah man lang da a Christa tahsan chan dan sutang, ho ahiuve, ti nalai pa, ihinkho, Christa hinkho isei nau, athunei papa Pathen vangphat thei boh peh tauvin. Kakipah e Pa, kakipah e. Christa tahsan chan dan sutang ho kahinau chu, Christa joh dan thu hilouva, thupeh louva, dan thupeh pa joh kami sungnu uva nang napan a, nalaltouna neikikoppi uva tahsa thei jong, nangma Lhagao Theng a nachen chel a neikipumkhatpi tah jeh uvin, kapa kakipah, namin kathangvah e. Damlai vangam thi nung tonsot dinmun hinkho a dan thua ilung tahsanna khosa kahi tah jeh uvin kakipah e. Hiche thutah hi kanam sung le sopinu sopipa thungai lho sunga hiche hi adinmun kicheh lou lai hinkho a um, dan pha chonphatna ana sei lai hinkho chu Christa Lhagao neilou jeh a dan pha chonphat a phatecha um ding ti bou chu kibol ahin hiche chu. Hinla tuni hin dan pepa joh kami sungnung Christa Lhagao kanei tah jeh uvin dan sutang, dan sutang a aum a Christa bou lalna achanna tahsan khosa thei a neikoinau thutah hi ahet chu la a amen theinauvin, lungset tah in hiche nathupi athah in malsompeh dingin, thougi ka Pakai Jesu min in katao. Hallelujah.